Prezidente RAEOA no ZECM, Mari Alkatiri hateten, ró Haksolok sei mai iha tempu badak. Maski ró Haksolok toras ne'e kontinua sai polémika iha públiku, tanba liu ona tinan barak maibé seidauk to'o mai Timor-Leste. Maibé Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál de Oekusi Ambeno RAEOA, Zona Espesiál Sosiál Merkadu, ZEESM, Mari Alkatiri hateten, kestaun kona-ba ró Haksolok ne'e problema iha empreza, la'ós problema ho Timor-Leste, tanba ne'e iha tempu badak ró Haksolok sei to'o mai iha Timor, hodi fó ksolok ba ema hotu. Mari Alkatiri hato'o lia hirak ne'e hafoin lansamentu Planu Estratéjiku RAEOA tinan 2019 to'o 2023, iha Salaun Solidariedade Sosiál Palaban Oekusi, hodi hatán ba preokupasaun deputada sira husi AMP, ne'ebé kestiona ró Haksolok liu ona tinan barak, maibé seidauk to'o mai Timor. Ró Haksolok sei mai, ita sei haksolok hotu. La iha problema. Problema la'ós ho Timor-Leste, problema la'ós ho rejiaun. Problema ne'e empreza uluk be ita entrega, adjudika ba sira ne'e mak iha problema finanseiru. La'ós ho rejiaun, la'ós ho Timor-Leste. Foin lalais Ministru Transportes e Komunikasoens bá vizita ró ne'e. Ró ne'e sei iha fatin nafatin. Prosesu ne'e agora hein empreza ne'e rezolve ninia problema jestaun, para depois atu haree, atu la'o ba oin. Besik ona. Antes ne'e iha plenária iha Parlamentu Nasionál, deputadu sira husi bankada AMP kestiona no preokupa ró Haksolok ne'ebé to'o agora seidauk mai Timor-Leste. Entretantu, kapasitasaun ró Haksolok rasik iha sala ezekutiva ida ne'ebé natoon ba ema na'in 30, kamarote 10 hanesan toba fatin, salaun luan boot natoon, ne'ebé bele akumula ema na'in 300, no mós bele tula kareta ki'ik hamutuk 22. Maski nune'e, Prezidente RAEOA ZEESM seidauk esplika detalle bainhira mak ró Haksolok ne'e to'o mai Timor. Julito Ximenes, Lamberto da Silva, GMN.